ég vaknaði þegar ég var nýbúin að gera make-upið. Já, varstu að vakna? Ok, ég svo kröfuð, ég svo stífluð. Ólega sko búin að vera með svo mikið hérna nefrennsli og eitthvað að sensu svona örgulega 10 daga. Mér sýnst ég vera að koma með það núna. En ég var að tala við Ástu og ég ætla að gefa Ólega hrátaði smelt bara heima og svo ætla ég að fara að hitta hana. Ég held að það fyrir fjölskyldiland, ég hef ekki farið um báðir, en mér langar, hefur langað að fara þangað. Ég hústir ekki annan, getum ekki að fara þangað. Allavega við ætlum að fara eitthvað að leika með það. Svolítið pirrandi, ég fara að vinna aftur klukkan 5:30. Þannig að ég þarf að, þú veist, vera komin aftur heim um 5:00 eða eitthvað. En já, Óli bara að hátta í smá núna og ég ætla að klára að gera mig til og svo ætla ég að flytta Ástu. Today's the day. Sko, ég going for mamma í orlofi look núna. Það eru leggings, hettupeysa, og þetta hún. Þessi hérna. Og svo. Ég þarf að hlaða Óli líka. Það tek svo langa tíma að taka bara út úr húsi. Oliver, send out it the day. Wow, hvað flottir. Flottistir. Ásta komi. Ég ætla að lukka alla dagana með vörðum. Pressa. Við vorum í barnalöpunni. Já. Og við ætlum að fara núna á spilavinir að borða og leika við strákana. Spilavinir, ástæðifærin, annað. Ég í sjokki hvað Oliver var skaman á hennar í kjallarum að spilavinir. Ég var svona hrædd að hann vindi bara eitthvað, veistu, þetta væri, hann væri ungur fyrir þetta. Hún var sko ógeðslega gaman og það var svo gaman að sjá hann leika sér. Og ég svo sat að ég þurfti að drífa mig heima því ég að fara að vinna eftir hálftíma. Sem ég langaði svo að vera Ástu lengur. En hún er allan mass ást af ammali á laugardaginn. Hún var þrítug, en hún sem sagt er hérna að halda svona afmælisbústað. En ég sé að ég keyri bara á laugardagsmorgun og verði allan daginn og kom og þú veist, verði bara yfir daginn og kvöldið og fari svo heim um kvöldið því ég ekki alveg tilbúin að skilja Ólafur eftir einan með brynjar yfir nótt. Hann treysti svolítið á mig á nóttinni, hefst Ólafur. Þannig að já, ætli ég taki ekki bara næst upp á laugardaginn þegar ég á leiðinni í bústaðinni eða getur búið það. Þannig að ég sé ekkert að fara að gera neitt skemmtilegt á morgun, þannig sé ég þetta. Þannig að ég sjáum þess bara þegar ég tek upp næst. Jæja! Stilla ykkur hérna upp. Það föstudagur. Ég enda á kveðuð. En ég komin í helgarfrí og sko, það hefði verið gaman að vlogga daginn minn í dag af því ég var að gera, ég verið svo miklu stúsi, en ég hefði ekki meika að vlogga út að ég var bara með Oliver. En ég ætla að sína ykkur hvað ég kefti handa Ástu í afmælisgjöf. Ég sem sagt fór að hitti Ósk í dag í hádegismat og kíkti í smárlindina í stús. Og ég var bara, hvað á ég að gefa Ástu í afmælisgjöf? Ég veit ekkert, ég spurði hann ekki hvað hann vill. Af því, ég veit ekki, ég veldi smá gefin eitthvað sem hún vissi ekki hvað maður var að fá. En allavega, ég bjóð til svona körfu þeirra hann. Kefti þessa körfu í systurinn í gruninni. Og ég ætla bara að sína ykkur hvað er í þessu út að hún er hvað sem er búin að opnast. Ég þarf að pakka sig aftur inn, karvan lítur, svona út. Hún þarf auðvitað að fá kórunni. Ég ætla giska að enginn hafi keft andan í kórunni. Þannig að hún þarf að fá einu svona. Svo kefti ég. Ég sem sagt fór í body shop og ég var að leita af tandropunum þeirra sem þú settur í krem. Og þeir eru hættir framleiðslu, óvillbjörði. Mér langaði að gefa hún eitthvað svona andlitstan, svona dagstaglega dæmi. Og þetta er eitthvað svona sem þú bara setur andlitið og þrýfur það svo af bara í lokdags. Svo kefti ég gloss. Ég held að þetta sé svona gloss sem er svona svolítið eins og kætram, two-faced, sem svona stingur smá og svona klumpar varirnar. Þetta er alltaf eitthvað svona plump filler. Svo kefti ég... Þetta er smá random, en þetta er sem sagt coconut og sea salt body scrub frá Bondi Sand. Ég þetta ekki, meðan þetta cute. Cozy buxur fyrir hana. Ég setti bara skipti með það á allt, en hún getur skiptið þessu öllu. Þannig er þetta. Og svo kefti ég bara einhvað. Þetta er hérna freyðin. Þannig með það skjút bara að koma með smá svona pakka fyrir hana. Annars er ég bara að gefa Oliver að borða. Graut. Þetta er að mata þið sjálfur.
Við sjáum bara eldress í fyrramáli og leiðinni upp í bústað. Góðan daginn. Ég að fara í bústaðan bara eftir smástund. Ég var að tala á Ástu og það ekkert kalt vatn hjá þannig ég að taka vatn fyrir þeir til þess að drekka. Þetta Þetta alveg þetta sem ég ætla í. Ég sé búin að pakka öllu. Og svo þarf ég auðvitað að taka gjöfina. Ég pakkaði henni aftur inn. Svona út. Ástu mín. Æ, taka þig. Það verður þreyttur. Ætli að vera að leggja þig. Ætli að fara að taka lúr. Þannig já, það roadtrip eftir smá. Það er ógeðslega kall, en ég ætla að taka henni gjöfina. Gjöfina, þetta bara fyrst og svona í tóti. Oh my god! Það var lískjöf. Oh my god! Outfit of the day. Þeir eru buxurna sem ég var að gefa henni? Þín. Má keyra á Akranes. Hvað erum við lengi eftir að keyra? 20 mínútur. Svona kortur 20 mínútur. Já. Yay. Var ekki að taka þessu? Við erum að fara í botinn og það er ógeðslega kalt hérna, það er hóa mín í dag. Þú ekki færi úr skó? Út af skó. Ég var að koma heim og ég var 60-70 mínútur cirka á leiðinni. Held ég að verið lengur leiðin tilbaka heldur en ég var að keyra í dag af því að það var líka dimmt en ég var alveg svolítið að passa mig og svona. Samt leiði mjög hratt, ég var bara hlusta á podcast. En já, klukkan kortir í 10, hætti við að grilla með þeim af því klukkan var bara, þú veist, ond svo margt. Ég nætti ekki að vera að keyra of seint heim og ég rann það bara með bólinn á eyrunum. Það var svo kalt úti þannig ég var með þessi pottinum. Já, ég held að þetta sé bara koma gott í bili fyrir þetta myndband. Ég ætla bara að enda þetta hér. Takk fyrir að horfa. Ef ykkur fannst þetta skemmtilegt myndband þá mér ég endilega að likea og subscribe ef þið viljið vita hvenær næsta myndband kemur. Þetta verða held ég alveg nokkur myndband í massa því að þú veist það lögður í dag og ég bara strax að fara að taka aftur upp á morgun eða mánudaginn því að mánudaginn er strákarnir ammæli þannig að ég þarf að byrja að taka ammælismyndbandið. Ég ætla að fara inn og fara í sturtu og fara að sofa. Okay, bye.